Sige, padidiin mo si baby goat. Dide. Okay, padidiin mo. Taas mo yung chupon niya, ganyan. Para lumakas na siya. Mama. Hindi dide. Nana. Lakas dumedi, no? Ipaubos mo, meron pa. Apa? Okay, good naman talaga. Dide. Mamaya, papanoorin mo. Kung paano kang... Nene! Taas mo, taas. Kasi dide. Dide. Meron pa ba? Meron pa. Paubos mo. Apa dan? Dide. Ito. Wala. Meron pa ba? Nana. Meron pa. Meron pa, oh. Oh, konti. Paubos mo yung konti na yan. Oh, wala na. Ubos na.